mina osangopanga nawo deal kuti mina zinthu ziyambe kuyenda bwino bwanji chifukwa chani aganiza zoyambisa chipani. I think that point sinatuluke bwino lomwe kunena kuti chifukwa chani pamafunika kuti mpaka na iwo ausi akachite kuima pawo kupanga chipani. I think that does not come out clear. Mwina iwe zinaso zimene waona ndizotani kuwamba momwe alankhulira ausi taonga zikusonyeza kuti iwowa ati achakwera mtendere ulipo akugwira ntchito limodzi bwino chifukwa afotokoza kunena kuti pali zinthu zambiri ndithu zomwe iwo akupanga zomwe zimalandira mdalitso kuchoka kwa achakwera. Anafotokoza kuti achakwera akanakhala munthu wina oti akamufotokozera malingaliro awo mwina ndikumapanga zoti ayi mwina musapange chimenecho ati sibweza kuchita zinthu zomwe akuchita tsiku la liruzi. Nde zikusonyeza zoti iwowa akakhala kumeneko momwe amalankhulirana ndi achakwera akafotokoza kuti ndikupanga izi sanatchule kuti zinthu zake ziti zomwe achakwera akhala kupereka ma blessings on. Koma momwe akulankhulira zikusonyeza kuti kumeneko zinthu momwe amachitira achakwera ndithu amauza kuti ayi mufuna mupange izi mufuna mpite kumisika pitani mufuna mupange muchititse msonkhano pangani. Ndi akufotokoza kuti achakwera akanakhala munthu wina sibweza kumalola zomwe amachita iwo pakadali pano. Koma pomweko kubomako anapereka chitsanzo cha momwe wamachitira nyumba mwawo ali mwana kuti mayi awo chifukwa choti amakhulupirira iwo kwambiri ngati last born. Ndi anafotokoza kuti nthawi imeneyo mayi awo amatha kuasira poto wa nkhuku kuti uzisonkhezera nkhuku imene ndikuchokapo. Ndi akuti iwo mayi awo akachoka amatenga ndithu matumbo kuvulamo ndikwamba maocha matumbo. Ndiye akuti ndithu ndiyese tione ngati tingacheze nawo pepani tinaona kuti munali pa interview ina tingocheza nanu pang'ono tikufunseni mafunso awiri atatu. Anthu apite ndi uthenga otani lero? Anthu apite ndi uthenga woti audience zache alibe mulandu ili ndi anthu ambiri amene alembesa si anthu ongojiya koma olembesa komanso ichi ndi chipani. Okay, munafotokozapo kunena kuti munapereka chitsanzo ndinkhani somwe timakambirana apa musanabwere apa munapereka chitsanzo cha momwe mumachitira kunyumba kwanu kale muli mwana nkhani yo kusasula moto nkotchapo matumbo. Mukunena kuti kubomako kuliso anthu ena amene akuchita nkhalidwe umenewo omwe mwaunena kuti ndi nkhalidwe odzikonda. Mwina tifotokozereni zimenezo ndi zomwe zakupangitsani kuti mukandi malingaliro yambitsa chipani chanu kuti mukonze zinthu kumeneko ndipo mukuyembekeza kuti mukonza zinthu zomotani. Audience zache alibe mulandu zinayambika kalekale pano tingopitiriza foti ndili mboma ndaona zikuchitikazo nkona ndachitengaso chimene chocho ndikuphatikiza ku audience zache alibe mulandu kuti kale issue yoti tithani nayo. Anthu ambiri momwe alankhulira pa msonkhano umene olonso nanu momwe mwalankhulira zikuonetsa kuti mulibe vuto ndi achakwera mulibe vuto ndi boma ili mukugwira ntchito limodzi. Koma ma speakers ambiri including yourself mwalankhula kwambiri nkhani zoti zokhudza UTM. Vuto lili pati ndi UTM zikuoneka ngati palibe mgwirizano weniweni pali kaudani ndithu kakakulu ndi ku UTM. Zikomo kwambiri ine UTM sinimayadana nayo anandichosa muchipani ndinasiya anandizunza chilima alipo sinapake kalikose pakali pano ndakhazikitsa audience zache alibe mulandu akundilondolabe ndiye ndikuti aya abali ndifa Malawi pangani zanu naninso ndipange zanga. Nkhani ina mwina musanapite funso lotsiriza mchichewa odya zake mukupanga zoti muchite ma alliance kapena panokha ndikudziwa kuti munafotokoza apo kunena kuti nkhani imene tisiye manja mwa ambuye koma kwa ine ndisanamizira Malawi kwa ine momwe ndakumvererani mukuoneka ngati mupita tuku alliance ku MCP. Iya isopano izozo ndimene mwasulira inuyo mwachula MCP ni maganizo amene mwalankhula nyonse sindikakususeni sindikakuvomerezeni chifukwa ineyo ndi pamakamapanga ndizaulula sine mwana. What message should Malawians take when leaving this place? Well, audience zache alibe mulandu is now a point. In English, so just one question in English, so do you respond in English? I'm saying audience zache alibe mulandu is now a political party. It's no longer just a philosophy. We are here as a political party. We want to deal with issues that are destroying the development of the country. That's what we want. Thank you so much. Ndithu taonga apo ndimafuna ndifotokozerepo bwinobwino apa ndiye titambasule kuti zayenda bwanji lero titambasulepo pamenepo. Ndafunsa dala chifukwa sindikufuna kunena kuti Amalawi kunjako akuti sindinakafunse koma momwe ndamvera taonga amaiko usi tisapite mbali momwe akulankhulira ulendo ndo kwa alliance.
sakuyima okha ngati zidzachitike kuti mwina ayima okha mtsogolomu au bishop koma momwe zikuonekera apa iwo akuyika maziko to stand on kuti kutsogoloku akachita mgwirizano ndithu ndi chipani china chake. That's why I was so straight kuti momwe mukuyankhulira zikuoneka kuti mgwirizano ngati angachite akachita ndi MCP angachite ndi chipani chiti chifukwa iwo walankhula kunena kuti ukamakachita mgwirizano akuti umayang'ana chipani chimene chili ndi mfundo zofanana ndi zako. Anayankhula choncho akuti ukamakachita mgwirizano umayang'ana kuti kodi awawa akufuna chani nanga ife tikufuna chani, zinthu zozikakhala zofanana mumayenda limodzi. Pakadali pano alankhula inde kuti ayi musanyoze apita Muthalika, ayi musanyoze a Joyce Banda, osanyoza Bakili Muluzi, musanyoza Achakwera. Momwe ndikuonera ataonga UDM ilikale kunja kwa iwowa, ilikale kunja adanayo kukhosi amapita mbali pena amapita straight adanayo kukhosi UDM. Ababa momwe zikuonekera momwe ndazionera chipani chakukhazikitsa lero kwa ine ndikuona kuti achikhazikitsa kuti akufuna alliance kutsogoloku koma mukuona kwanga chipani chomwe angapange nacho alliance chomwe angalowe nacho mumgwirizano ndi chomwecho chomwe Achakwera nditotibhera chifukwa akulankhula zabwino zambiri za Achakwera. Koma pajatu bandale amanena kuti chilichonse chitha kuchitika yosukuona kuti mina chilichonse chitha kuchitika kutsogoloku. Bandale amanena choncho komanso ndifotokoze pano taonga kunena kuti ngakhale maprofeti kwina kulikonse mu Africa muno amakonda kulosera za ndale. Chifukwa chani amakonda kulosera za ndale? Chifukwa choti ndale ndi zinthu zoti tochita predict kuti momwe zilili chonchi momwe akulankhulira munthu yapanga zakuti momwe munthu yakuyendera akulowera uku momwe yakupangira awu yayimira momwe yakupangira chonchi ndale ndi zinthu zoti iweyo ngati umazitsatira za ndalezo utha kungoona momwe zinthu zikuchitikira ndi kupanga predict wekha kuti apapa momwe zikuyendera ziyenda mwachonchi. Sopano izi ndikunena taonga ndi momwe alankhulira pano ausi ukayang'ana ma statement awo ambiri ngakhale kumayambiriro ena achipanishi amayankhula ngati akufuna azikamba za mavuto kuli njala anthu akuvutika chani koma amati akapita choncho amabwerera mbuyo. Nkhani msonkhano uno momwe nafotokozera kumayambiriro taonga anthu asamafuna kuti anyoze Achakwera sanafune kuti anyoze MCP chifukwa ngakhale wokhausi anenetsa kunena kuti iwowo akugwira ntchito bwino ndi Achakwerawo. Achakwera kwapatsa madalitso pa zinthu zomwe akuchita umene ujawo ukawuyang'ana uthenga omwe anena uja ukayang'ana mudiso la ndale kunena kuti ineyo Achakwera kumandipatsa madalitso, ineyo Achakwera akanakhala munthu wina sibweza akundilola kuti ndizipanga zinthu zomwe ndikupanga. Akupanga chani? Funso likhale akupanga chani chimene Achakwera apereka madalitso awo. Ndiye kuti ngakhale msonkhano uno Achakwera anapereka ma blessings sanali straight koma izozo ndi zinthu zoti we can conclude kuti ngati munthu akunena kuti ayi akundilola ndipange zinthu zomwe ndikupanga ndoti Achakwera akualola kupita kumisika akualola kuti you can go and do this. Ndenkhani monga momwe nafotokozera msonkhano sanayambe nkhani titha kunena kuti ausi akufuna panapa nthawi inoyi masiku 142 to elections aliyense akufuna koponda. Nthawi ngati inoyi ndi nthawi jomaona ngati kuzipani anthu akukangana. Even nthawi ya DPP zinachitika zimenezi 2019 people were fighting panopa even mu MCP people are fighting. Nthawi ine ndi nthawi yoti wina alesa akusakasaka kuti kodi ndiponde pati chifukwa amalena losapondedwa paliponse munthu apondapo nde umangoyang'ananso kuti kodi inenso phazi langa ndiliyike pati. Ndi nthawi yovuta kwambiri ndiye zomwe zalankhulidwa panopa ndikungoona kuti nawonso amaiko usi akungofuna kuti nane ndipense pa ground poti ndiponde momwe zikuonekera. Ichi chikanakhala kuti ndi chipani choti akonza kunena kuti ife tikufuna tiyime mtsogoleri wathu ndo ameneyi unandifunsa kale kumayambiriro nthawi yatha 142 days ndiochepa ngati pali malingaliro amene anenera wanene pano kuti anthu akamapita kunjako azidziwa kuti chipani chakhazikitsidwa momwe chipani chakhazikitsidwa tikukayimira totibhera wathu ndi amaiko usi koma lero kukhazikitsa chipani osauza anthu kuti kodi
chipani takhazikitsa chitikulowera kuti kundale you don't say kuti ayi tidikira momwe ambuye wakonzera kundale you don't say that. Mfundo za chipani chimenechi mfundo za odya zake alibe mlandu ukamachoka pano ungauze jana mfundo yawo olo ziwiri mwina alipase akuti mfundo zawo zikuima pano mfundo zawo kuti uzitengo zike yapo zitambasule ndi zovuta chifukwa momwe ayankhulira anthu alankhula mwachibomaboma kuti owo ali mkati akupangira zinthu zolimodzi koma zimenezo ndikutanthauza kuti ukakhala ngati uli ku DPP ukakhala ngati uli ku UTM anthu aja amalankhula kuti tikazalowa mboma apanga chakuti so msonkhano wakuno the case was different kulibe kuti tikazalowa mboma tizapanga zakuti kulibe akuti achakwera akulakwitsa pati kuti mpaka na iwo aganize zopanga chipani chawo nkhani ndi imene yoyo kunokota wonga kulibe kunena kuti ife tikatenga boma bajeti tizaitere tizayika mijigo kuti tizatere za maphunziro tizatere sana kambi nkhani imene akamba ndiyo kamba za chipani kuti chipani chawo ndi chotani chipani chawocho kukamba kuti ndi chotani chifukwa nkhani imene ili apa ndiyoonetsa kuti ineyonso ndine ndili ndi anthu nde nkhani imene akamba pano ndionena kuti iwo ali ndi register ati motano akhamukira kumeneko akalembetsa anthu ochuluka kuti ndi mamembala a odya zake akunena kuti akhale akupita kudedza akhale akupita kunchinji apita kakurumpi ati kumenekoko kuliso mamembala amene apanga register azi odya zake alibe mlandu members ndipo azipita kumeneko kumakacheza nawo anthu amakambaso tingakhale ndikamachoka pano ndipita chonchi tiyende chonchi amene mukudziwa kuti munalembetsa kukaponya voti komanso ndinu mamembala odya zake mundilondole so nkhani it wasn't like kuti kukamba muona kuti ife mfundo zathu ndi zakuti ngakhale afotokoza kuti adakukoza manifesto ayibweretse kwa Malawi atasataniza msonkhano wa Ntolankhani ukapereka manifesto imeneyi koma panopa sanatengemo za manifestomo pang'ono kwauza anthu kuti ife tikubwera tikusapanga chonchi chifukwa ukapita kwinaku amanena kuti ife kumaphunziro kuli mavuto awa tizakoza chonchi kumakonsolo kuli mavuto awa tizakoza chonchi akuza ulimi kuli mavuto awa AIP ife tipanga chonchi zimenezo pano panalibe chifukwa msonkhano uwu unali ngatibe mwachibomaboma unali ngati wachibomaboma akutero zathu Catherine Maulidi tinthokoze kwambiri ameneyu amadzisalira bwino lomwe makamaka nkhani za ndalezi tinali pano pabwalo la zamasewero la Masintha kukawale mu mzinda wa Lilongwe kumene chipani cha odya zake alipo mlandu chimakhazikitsidwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ndi Michael Usi kuchokera kuno ku ground la Masintha muzira wa Lilongwe langa dzina nditaonga sabola sinali ndekha nali na zanga ambiri amene amaongolera zonse kuti titheke bwino panala ina Henry Chulu kumboka liwo cha ufiki pinga malenga chiyenda komanso tu ena anatibweretsa pano ndi huzi la komplolo kufikira nthawi ina ndikuti mwakomanonse pirizani kusatira